Salamai datang rombongan di Buki Ambacang. Oi nandek Mister Bang Pajo ayang lai tibo. Biarlah badan ayang kita nak berjauhan, namun di hati onde lai dakik juo. Oi dek dapat duko ajianto, oi om kanda dari kumango ubi situra lai pulo. Oi saja semua lorena di dalam rumah, jalan ke pincuran PTT lah sama saja. Oi nandek daujang pinang baliri jo kawan-kawan, elok bakanda kok lai gurau bak nan lamo. Oi sayang kakan duang ayam kadi katokan, sabanyak pasien ondela di muara. Cincin putih sayang, apakah kau tak menyesal mencurahkan cintamu, mencurahkan sayangmu kepadaku seorang anak denda. Oi dek rangku mangu, apakah cinta ini akan mampu bertahan atau hancur perlahan dan hanya menjadi kisah perselingkuhan. Memang ku akui di antara kita ada dia. Oi Bang Aldianto lainyo kamari, oi lalamo kita indaklah basuo mangasana bana Mister ka ujang tali putui baraso saya tabasi ngajo. Terima kasih. Yalah, ditinggalkan dulu keadaan Bang Irisman.